Ükskõik kui väga Donald Trump ka ei püüaks vastupidist väita, on Iraan täna ametlikult esitanud oma nõude Hormuzi väinale ja teatanud tasulise läbipääsu kehtestamisest kõigile laevadele, hoolimata Ameerika Ühendriikide seisukohast. Läbirääkimislühmade selja taga on Omaan ja Iraan salaja kokku leppinud ning nüüd edendavad nad plaani, mis võib kardinaalselt muuta laevanduse reegleid läbi Hormuzi väina. Nüüd nõuab ka Omaan laevade tasulist läbipääsu ning tuletan meelde, et Hormuzi väina jagavad omavahel just Iraan ja Omaan. Kuigi ametlikult räägitakse vabatahtlikest maksetest, ei varja Teheran, et peab neid kohustuslikuks makseks. Donald Trump kiitles täna edukate läbirääkimistega Iraaniga, samal ajal kui Iraan ise esitas USA-le uued nõudmised lõpliku rahuleppe allkirjastamiseks. Pärast seda, kui Ameerika Ühendriigid ja Iraan leppisid kokku vastastikuste rünnakute lõpetamises ning konsultatsioonide pidamises Kataris Hormuzi väina laevandusküsimustes, muutus olukord taas keerulisemaks Teherani seisukoha tõttu. Iraan teatas, et ei kavatse pidada läbirääkimisi Ameerika Ühendriikide kõrgete ametnikega, kuid probleem Washingtoni jaoks seisneb selles, et samal ajal kui Trump kiitles oma saavutustega, olid teised juba tema selja taga kokkuleppele jõudnud. Selles saates analüüsime koos teiega ka andmeid laevanduse kohta Hormuzi väinas. Need näitavad, et sõjaeelse tasemeni on veel väga pikk tee minna. Samal ajal teatas USA asepresident J.D. Vance, et Ameerikal on veel palju erinevaid kaarte ja trumpe varrukas, mida nad on valmis Iraani vastu kasutama. Kuid USA on valmis leppima ka sõja vahepealse eduga. Praegu toimuvad Kataris läbirääkimised USA ja Iraani vahel, seega arutame viimaseid uudiseid, nagu öeldakse, otse sündmuste keskelt. Samal ajal on Ukrainasse taas naasnud poliitiline võitlus. President Zelenski kutsus spetsiaalselt presidendi kantseleisse endise Ukraina relvajõudude ülemjuhataja Valeri Zaluzhny, et nõuda temalt loobumist presidendi ambitsioonidest ja mitte kandideerida tulevastel valimistel, mis tema arvates võivad toimuda juba sügisel. Asi on selles, et viimased sotsioloogilised uuringud näitasid, et tõenäoliselt kaotab Zelenski Zaluzhnyle. Minu nimi on Aleksei Bitši ja arutame neid teemasid koos. Aga enne kui alustame, palun tellige kanal, pange like ja kirjutage selle episoodi alla ükskõik milline kommentaar. Ja samuti tellige minu Telegrami kanal Bitši News. Sellele leiate lingi selle video kirjeldusest, seal avaldame operatiivseid uudiseid kohe, kui need saabuvad. Alustame muidugi Iraani teemaga. USA president Donald Trump kommenteeris läbirääkimisi Iraaniga, öeldes, et Washington saab Teheraniga väga hästi läbi. Tema sõnul läksid hiljutised kohtumised Kataris väga hästi. Järgneb Donald Trumpi tsitaat. Iraani denukleariseerimine edeleb hästi. Neil olid väga head kohtumised, aga vaatame edasi. Nendest kohtumistest tuleks muidugi veidi üksikasjalikumalt rääkida, sest tegelikult neid ju ei toimunudki. Aga Trumpi jaoks läksid need hästi. Mainin, et kolmapäeval pidasid USA ja Iraan Dohas tehnilisi läbirääkimisi. Osapooled arutasid laevade liikumist läbi Hormuzi väina ja relvarahu küsimust. Kolmapäeval kohtusid Trumpi saadikud Jared Kushner ja Steven Witkoff Katari peaministriga, kes oli läbirääkimiste vahendaja, kuigi algselt teatas Trump otsestest läbirääkimistest Iraaniga, kuid otseseid läbirääkimisi ei toimunud. Ja just iraanlaste soovimatus pidada otseseid läbirääkimisi Ameerika esindajatega näitab, et Teheran mängib paralleelset mängu ja kasutab, ütleme nii, paralleelset diplomaatilist kanalit. Tuletan meelde, et Iraan teatas teisipäeval, et ei kavatse kohtuda Katarisse saabunud Ameerika Ühendriikide kõrgete esindajatega, need on Witkov ja Kushner. Selline Teherani seisukoht raskendab pikaajalise rahulepingu sõlmimise väljavaateid riikide vahel. Ja nüüd teatasid Iraani ametnikud, et enne keerulisemate küsimuste, näiteks võimalike tuumaprogrammi piirangute arutamist, peavad pooled lahendama kõik 2 nädalat tagasi kokku lepitud relvarahu tingimused. See hõlmab sanktsioonide tühistamist, blokaadi lõpetamist, Iraani varade külmutamise lõpetamist ja nii edasi. Need avaldused näitavad, et Washington ja Teheran on endiselt kaugel kompromissi saavutamisest võtmeküsimustes, isegi esialgse raamkokkuleppe osas. See näeb ette, et Iraan peab loobuma Hormuzi väina blokeerimisest vastutasuks rahaliste stiimulite eest.
pärast seda on pooltel 60 päeva aega alalise rahulepingu sõlmimise üle läbirääkimiste pidamiseks. Nendest 60 päevast on juba 2 nädalat möödas. USA presidendi Donald Trumpi väimees Jared Kushner ja eriesindaja Steven Witkoff saabusid Dohasse läbirääkimistele, mida Valge Maja nimetas kõrgetasemelisteks kohtumisteks. Samal ajal teatasid Iraani ja Katari võimud, et Ameerika esindajad suhtlevad ainult vahendajate kaudu, mitte otse Iraani poolega. Ja nimetada neid kohtumisi kõrgetasemelisteks ei ole korrektne. Ja just siin algabki kõik kõige huvitavam. Iraan on juba teatanud oma kontrollist Hormuzi väina üle. Laevandus läbi Hormuzi väina on pärast sõda osaliselt taastunud ja viimastel siiski rõhutavad Iraani ametnikud, et laevade liikumise kontrolli teostatakse koos Omaniga, mis asub strateegilise väina vastaskalda. Lisaks teatasid Teherani võimud kavatsusest alates augusti keskpaigast siiski kehtestada tasu laevade läbipääsu eest pärast 60-päevase läbirääkimiste perioodi lõppu. Ja tegelikult, kui me vaatame vastastikuse mõistmise memorandumit, on Teheranil selleks täielik õigus. Ja Trump kirjutas sellele alla. Ja siin tsiteerin Iraani peamist läbirääkijat Mohammad Bagher Ghalibafit. Hormuzi väina suveräänsus kuulub Iraanile ja Omanile ning liiklust Rainas reguleerivad kokkulepped, mille on määranud Iraan. Ja vaatamata sellele ebakindlusele langesid nafta hinnad siiski pärast nädalavahetuse sündmusi, kui USA ründas vastuseks droonirünnakutele kaugalaevadele Iraani sõjalisi objekte. Ja Iraan ründas ka Ameerika sõjaväebaase Kuveidis ja Bahreinis. Samal ajal hoiatas ÜRO kaubanduse ja arengukonverents, et isegi pärast energiaturgude stabiliseerumist võivad kõige haavatavamad majandused jätkuvalt väga palju kannatada toidu ja kütuse hindade tõusu tõttu. Nad ütlesid, et kõik ei taastu nii lihtsalt. Selleks kulub väga palju aega. Sõda on juba põhjustanud ülemaailmse inflatsiooni kiirenemise. Sellest teatati konverentsil. Ja see suurendas poliitilist survet Donald Trumpile enne novembris toimuvaid USA kongressi vahevalimisi, mille tulemused määravad, kes hakkab kontrollima USA seadusandlikku organit. Trump ise ja USA rahandusminister Scott Bessent kutsusid Ameerika kütusemüüjaid üles siiski bensiini hindu langetama. Nad ütlevad, et vaadake, nafta hinnad on juba langenud, nii et langetage ka bensiini hindu. Kuigi on väga kummaline, kui rahandusminister selliseid üleskutseid teeb, sest ta saab ju suurepäraselt aru, et samad tanklaketid, nad müüvad praegu seda bensiini, mis osteti ajal, kui nafta hinnad olid palju kõrgemad, aga kuni jõutakse nende hindadeni, mis praegu on, läheb veel veidi aega. Ajutine kokkulepe USA ja Iraani vahel näeb samuti ette sõjategevuse lõpetamise Iisraeli ja Iraani toetatud rühmituse Hezbollah vahel Liibanonis. Kuid minu arvates väljendas Liibanoni parlamendi spiiker Nabih Berri, kes on Hezbollah liitlane, kahtlusi USA vahendusel sõlmitud eraldi raamkokkuleppe suhtes Liibanoni ja Iisraeli vahel. See oli eelmisel nädalal. Analüütikud märgivad, et selline kokkulepe võib vaid kinnistada praeguse vastasseisu, kuna Iisraeli vägede lahkumine Lõuna-Liibanonist on otseselt seotud Hezbollah relvitustamisega. Kuid siiski on praeguses läbirääkimiste etapis kõige suurem komistuskivi Hormuzi väin. On midagi, millest Donald Trump veel ei kiirusta avalikult rääkima, kuigi ta teab sellest väga hästi. Ja see pole juhuslik, ma ütlesin natuke varem, et Iraan mängib oma paralleelset mängu, samal ajal kui Donald Trump kinnitab kõigile, et tal läheb suurepäraselt ja et ta saab Teheraniga väga hästi läbi. Aga Teheran ajab oma asja. Oman, Teheran ja Iraan edendavad praegu ühist plaani, mis võib kardinaalselt muuta Hormuzi väina kaudu toimuva laevanduse reegleid. See on üks maailma tähtsamaid mereteid. Pärast Ameerika-Iraani sõja lõppu oli just Muscat see, kes tegi ettepaneku kehtestada tasu väina kasutamise eest. Ja kuigi ametlikult räägitakse Omanis sellest kui vabatahtlikest maksetest, ei tee Teheran saladust, et nemad peavad seda kohustuslikuks makseks. Nagu öeldakse, makse. Vabatahtlik, aga kui te seda ei maksa, siis te lihtsalt ei pääse väinast läbi. Muidu keegi midagi ei nõua, kõik on vabatahtlikkuse alusel. Ja nüüd ma selgitan, kuidas see skeem töötab.
Nagu täna teada saadi, on Omaan juba edastanud Ameerika Ühendriikidele ja teistele lääneliitlastele ametliku ettepaneku uue mehhanismi kohta Hormuzi väina kasutamiseks. Dokumendi kohaselt peavad laevandusettevõtted maksma sissemakseid laevaliikluse turvalisuse tagamiseks selles väinas. Omaani pool rõhutab, et need maksed on vabatahtlikud ega ole klassikaline tollimaks ega transiiditasu. Pakutakse eeskujuks võtta Malacca ja Singapuri väina mudel, kus juba aastaid tegutseb erifond, kuhu valitsused ja eraettevõtted kannavad vabatahtlikult teatud summasid laevaliikluse turvalisuse toetamiseks selles väinas. Kuid Iraani pool tõlgendab kokkuleppeid teisiti. Ja nüüd teatas üks Iraani kõrgetest ametnikest, et maksed peaksid olema kohustuslikud ja need jagatakse hiljem lihtsalt võrdselt Iraani ja Omaani vahel. Ta ütleb, et see on meie ühine väin, me kogume raha ja keim selle omavahel pooleks, pool kummalegi. Oluline on meeles pidada, et enne sõda USA ja Iraani vahel oli Hormuzi väin avatud, mis on tähtis rahvusvaheline meretee, mida laevad said kasutada täiesti tasuta. Nii toimis see aastakümneid ja selgus, et seal oli üsna turvaline, aga see oli enne, kui Donald Trump otsustas Iraani rünnata. Kuid sõjategevuse ajal võttis Iraan tegelikult väina üle kontrolli ja blokeeris laevaliikluse. See tõi kaasa naftahindade järsu tõusu maailmaturul. Naftahinnad, nagu te mäletate, ületasid $100 barreli kohta. Kütuse hind tõusis paljudes maailma riikides. Pärast sõja lõppu on Teheran korduvalt teatanud, et kavatseb kasutada oma kontrolli väina üle majandusliku vahendina. Iraani välisminister Abbas Araghchi on juba teatanud, et Hormuzi väin ei naase enam kunagi sõjaeelsele staatusele, mil laevaliiklus oli täielikult tasuta. Nagu öeldakse, olid alles ajad. Siis tuli Trump. Kuid Washington ei toeta kategooriliselt ühtegi katset Hormuzi väina läbipääsu rahaks teha. Kuid ette rutates ütlen, et võib juhtuda, et Washingtoni arvamusega ei arvestata. USA välisminister Marco Rubio teatas, et Ameerika Ühendriigid on vastu igasugustele maksetele, olenemata sellest, kuidas neid nimetatakse, tollimaksuks, tasuks või vabatahtlikuks panuseks. Nad ütlevad, et meil on ükskõik, kuidas te seda nimetate, kuid läbipääs peab olema tasuta. Varem nimetas USA president Donald Trump samuti vastuvõetamatuks ideed võtta tasu laevade läbipääsu eest läbi Hormuzi väina. Juba kevadel ähvardas ta isegi Omaani sõjaliste tagajärgedega, kui riik toetab selliseid algatusi. Sellest hoolimata jätkavad Ameerika läbirääkijad konsultatsioone Muscatiga ja loodavad leida kompromissi. See tähendab, et neid enam ei lükata tagasi. Juba öeldakse, kuulge, seda ei taha enam ainult Iraan. Omaan nõuab seda samuti. Nii et proovime siis kokkuleppele jõuda. Teeme nii. Kui te äkki aru ei saanud, siis ma rõhutan seda mõtet. Iraan on nüüd Muscatiga kokku leppinud ja pannud kogu selle musta töö Omaani õlgadele. Nagu see pole ju nemad, kes seda ideed nii aktiivselt edendavad. See on nüüd Omaani idee. Seega tuleb kokkuleppele jõuda. Ja nüüd Omaani välisminister Badar al-Bulbek rõhutab, et riik ei paku välja just transiiditasu kehtestamist, sest see oleks vastuolus rahvusvahelise õigusega. Ehk siis omaalased ütlevad, kuulge, mingid kohustuslikke maksid ei tule. Selle asemel tema enda sõnul räägitakse teenuste rahastamisest, mis tagavad laevanduse ohutuse, õnnetuste likvideerimise ja keskkonnakaitse. Ma ei hakka kordama, et enne sõda toimis kõik oli korras, nüüd on selgub, et selle kõige jaoks on vaja raha. See tähendab, et Al-Busaidi märkis, et väina ohutuseisundi säilitamine nõuab märkimisväärseid kulutusi. Aga kogu kavalus seisneb selles, et ainus oht Hormuzi väinas on Iraan. Ja just Iraan koos Omaaniga hakkavad koguma raha laevade kaitsmiseks Iraani ohu eest. Absurdne, loomulikult. Aga just sellist skeemi praegu mõlemad riigid edendavad. Euroopa diplomaadid tunnistavad, et neile ei meeldi uute maksete idee, kuid praegu on peamine ülesanne muuta võimalik mehhanism selliseks, et see ei oleks vastuolus rahvusvahelise õigusega. Rahvusvahelise mereorganisatsiooni peasekretär Arsenia Dominguez teatas täna, et kõik kohustuslikud tasud oleksid ebaseaduslikud.
samal ajal lubas ta luua vabatahtliku fondi, kui see toimiks sarnaselt Malacca väina omaga. See tähendab, et Euroopas ei olda üldiselt vastu laevade läbipääsutasudele Hormusi väinas. Lihtsalt otsitakse võimalusi, kuidas seda nimetada nii, et see ei näiks kui väljapressimine. Ja kui nad leiavad viisi, kuidas seda teha, aga nad on selle juba välja mõelnud, siis tõenäoliselt ameeriklased sellele vastu seista ei suuda. Ja just selles kontekstis andis Saudi Araabia välisminister prints Faisal bin Farhan kogu sellele olukorrale lihtsalt geniaalse hinnangu. Järgneb tema tsitaat. Miks me peaksime nõustuma uue reegliga Hormusi väinas ainult sellepärast, et puhkes sõda? Aga Donald Trumpil sellele küsimusele vastust ei ole. Ja nüüd kõige tähtsam. Muscatis on juba otse välja öeldud, et seni kuni Trumpi saadikud, Witkoff ja Kushner peavad Kataris oma läbirääkimisi, lähiajal plaanivad Iraan ja Omaan alustada ametlikke läbirääkimisi Hormusi väina tulevase laevanduskorda puudutava režiimi üle. Just see teema jääb üheks võtmeküsimuseks USA ja Iraani läbirääkimistel pärast raamrahu kokkuleppe sõlmimist. Ja kui pooled siiski jõuavad kokkuleppele uue rahastamismehhanismi osas, see võib kujuneda kõige olulisemaks muudatuseks Hormusi väina kasutamise reeglites viimaste aastakümnete jooksul ning avaldada olulist mõju maailmakaubandusele. Sest just seda marsruuti mööda liigub umbes 1/5 maailma nafta ekspordist ja märkimisväärsed kogused veeldatud maagaasi. Muide, Marine Trafficu andmetel laevaliiklus Hormusi väinas järk-järgult kasvab. Eile registreeriti seal 34 ületust, kuid see on siiski kaugel sõjaeelsest keskmisest, mis oli umbes 100 ületust päevas. Hoolimata laevaliikluse kasvust püsivad turvaprobleemid, mille vastu muide Omaan ja Iraan kavatsevad justkui kindlustada. Vabandust, teatati. Ühendatud mereinfokeskus teatas teisipäeva õhtul, et, tsitaat, Hormusi väinas on mereturvalisuse ohutase tõstetud oluliseks. Lisaks püsib täiendav miinioht ning jätkuvad miinide kahjutustamise operatsioonid. Kaubalaevad läbivad väina nii lõunapoolse Omaani, Iraani koridori kaudu kui ka põhjamarsruuti, mida kontrollib Iraan. Ja siin on huvitav fakt, vastavat vastastikuse mõistmise memorandumile, mille Donald Trump allkirjastas 17. juunil. Ameerika Ühendriikidel on aega kuni 19. juulini, et täielikult lõpetada Iraani sadamate mereblokaad. Ja Iraani loodetakse vastuseks, et ta teeb kõik endast oleneva, et taastada kaubavoog sõjaeelsele tasemele selle sama perioodi jooksul. Kuid on selgelt märgitud, et see ei garanteeri seda. See tähendab, et ameeriklased peavad kogu blokaadi lõpetama, aga iraanlased pingutavad selle nimel, et ka oma blokaad lõpetada. Ja vastavalt Tanker Trackersi analüüsile on Iraan pärast USA ametliku blokaadi lõpetamist 2 nädalat tagasi juba eksportinud umbes 50 miljonit barrelit toornaftat, samal ajal kui teised Pärsia lahe riigid kogevad raskusi oma ekspordi korraldamisel. Sest Pärsia laht on praegu täis neid tankereid, mis ei suuda kuidagi Hormusi väinast välja pääseda. Täna jooksis seal madalikule veel üks hiiglaslik tanker, sulgedes sellega osa väinast. Ja siin ongi peamine lõks, kuhu Donald Trump sattus. 17. juuni lepingus ei käsitleta küsimust, kas Iraan säilitab lõpuks kontrolli Hormusi väina üle. Siil on selgelt kirjas, et laevad saavad tasuta läbi sõita vaid 60 päeva kuni Iraan. Ja tema Pärsia lahe naabrid lepivad kokku uues Hormusi väina lepingus. See tähendab, et Iraanil võib lubada tasu võtta. Ja me näeme, kuhu need läbirääkimised liiguvad. Samal ajal püüdis Ameerika Ühendriikide asepresident J.D. Vance midagi meile öelda. Aga ausalt öeldes ma ei saanudki aru, mida ta öelda tahtis. No, võib-olla teie saate aru. J.D. Vance teatas, et Iraaniga peetavatel läbirääkimistel tuleb lauale panna veel palju kaarte. Kui Teheran, nagu Vance märgib, reageerib õigesti, siis vaatavad kõik tagasi ja ütlevad, et kõik algas puhtalt lehelt. Vastasel juhul, kui Iraan tegutseb halvasti, on USA-l, nagu Vance ütles, palju survepunkte, et tagada Ameerikale soodne tulemus. Toon edasi täieliku tsitaadi J.D. Vance'ilt.
kõigil on soov öelda, et kõik on lõppenud. Või demokraadid ja ausalt öeldes isegi mõned vabariiklased ütlevad, noh, see näitab, et Donald Trump andis järele. Ja teised ütlevad, et kõik on läbi. Ja iraanlased ütlevad üht ja teist. Ja mina oleksin praegu kõige suhtes äärmiselt skeptiline, mida räägitakse. Aga hea uudis on see, et meil on administratsioon, meil on Ameerika Ühendriikide president Donald Trump, kes pidevalt püüab aru saada, kuidas saada Ameerika rahvale eelis. Ma usun lõpuks kindlalt, et me vaatame sellele hetkele tagasi ja ütleme, me jõudsime hea tulemuseni. See nõuab palju tööd, mitte ainult läbirääkimiste suunal, vaid ka teistel suundadel. Üldiselt sõbrad, kui te aru saite, millised kaardid on Donald Trumpil veel Iraani suhtes alles ja millal ta need välja käib, siis palun kirjutage kommentaaridesse, lähtudes sellest J.J.D. Vance'i avaldusest. Sest ma kuulasin seda Vance'i avaldust mitu korda üle ja ikkagi ei saanud aru, millele ta vihjab. Ta ütleb, et meil on ülilahe president, kes, pange tähele, pidevalt üritab aru saada, kuidas saada Ameerika rahvale eelis. Üritab aru saada. See tähendab, et tal polnudki alguses mingit strateegiat. Kui ta sõda alustas, kas ta sai aru, millesse ta mässis, või alles nüüd üritab ta aru saada, mida edasi teha? Siis ütleb ta, on olemas kaardid ja me kasutame neid. Millised kaardid? Millised? Kus? Oleks kaardid olemas, oleksime neid juba kasutanud, aga ilmselt neid ei ole. Ja me näeme, et Iraan saab hüvesid, palju mingeid eelistusi, samal ajal kui Trump püüab aru saada, kuidas saada eelist Ameerika rahvale. See on läbirääkimiste etapis pärast kui kaua. 2 kuu sõda, isegi rohkem kui 2 kuud. Ja tees kokkuvõtteid tänasest päevast. 1. juulist ei saa ma mööda minna puhtalt Ukraina poliitilisest uudisest. Endine Ukraina relvajõudude ülemjuhataja, praegune Ukraina suursaadik Suurbritannias Valeri Zaluzhny teatas juunikuus Kiievis toimunud kohtumisel Volodõmõr Zelenskiga oma kavatsuses kandideerida Ukraina presidendiks. Volodõmõr Zelenski püüdis teda selles mõttest aktiivselt ümber veenda. Sellest teatasid Ukraina Pravdale nendele isikutele lähedased allikad. Ukraina Pravda allikate sõnul ütles Volodõmõr Zelenski Zaluzhnele, et olukord rindel areneb soodsalt ning ühiskond on piisavalt ühtne, mis loob võimaluse korraldada valimised juba sel sügisel. Samal ajal rõhutas president Volodõmõr Zelenski, et peamine ülesanne on vältida sisemist lähenemist, mida tema arvates on võimalik ära hoida. See võib tekkida juhul, kui tekib vastasseis endise ülemjuhataja Zaluzhniga. Nii et ukrainlastel oleks ainult üks tugev kandidaat, Volodõmõr Zelenski, ja veel paar tehnilist kandidaati silmapetteks ja nende valimiste legitimeerimiseks. Ja nagu Ukraina Pravda allikad väidavad, küsis Zelenski otse Zaluzhny käest, kas ta kavatseb presidendiks kandideerida. Ja tema vastas, tsiteerin, jah, kavatsen. Kindral Zaluzhny lisas, et ta ei püüdle poliitilise karjääri poole, kuid ei saa eirata ukrainlasi, kes panevad tema peale oma lootused. Ja just siin hakkas kõik kõige huvitavam pihta. Zaluzhny peale hakati survet avaldama. Pärast kohtumist Zelenskiga kohtusid Zaluzhniga Ukraina riikliku julgeoleku ja kaitsenõukogu sekretär Rustem Umerov ning parlamendi fraktsiooni rahvateener juht David Arahamia. Allikate andmetel püüdsid nad samuti veenda Zaluzhnid loobuma valimistel osalemisest, hoiatades ühiskonna lõhenemise riski eest liigse konfliktse valimiskampaania tõttu. Siiski Zaluzhny ei muutnud oma seisukohta ja hüvastijätuks palusid nad tal veel kord väga hoolikalt järele mõelda. Ja nüüd Ukraina Pravda allikate andmetel, kui Zaluzhny oleks keeldunud presidendi valimistel osalemast, oli Zelenski isegi valmis pakkuma talle ükskõik millist riigiametit, sealhulgas peaministri kohta. Ta ütleb, ükskõik millist, võta, lihtsalt loobu valimistest. Aga Zaluzhny ei loobunud sellest ideest. Aga miks siis selline paanika Ukraina presidendi kantseleis ja miks nad hakkasid Zaluzhnid valimistel osalemisest ümber veenma? Asi on selles, et vastavalt Kiievi rahvusvahelise sotsioloogia instituudi poolt mais-juunis läbi viidud sotsioloogilisele küsitlusele usaldab Zaluzhnid 73% ukrainlastest. Püha number, kas pole?
samas kui Zelenskid usaldab vaid 61%, aga see on alles algus. Samal ajal toob Ukraina Pravda välja andmed kinnisest sotsioloogilisest küsitlusest, mille üks Ukraina sotsioloogia firmadest viis läbi presidendi kantselei tellimusel. Tulemuste kohaselt oleks esimeses voorus, kui valimised toimuksid juba järgmisel nädalal, valmis Zelenski poolt hääletama umbes 33% ukrainlastest, kes on oma valikus juba kindlad. Teisele kohale jääks valimistel Zalužny, kellel oleks 22% häältest, ja kolmandal kohal oleks endine juht peamise luureameti endine juht ja praegune presidendi kantselei juht Kirill Budanov saaks 14% kuid juba. Teises voorus, nagu küsitlus näitab, hakkaks Zelenskil tekkima probleeme. Zalužny vastu kaotaks praegune president Zelenski, kogudes 32% häältest, samas kui kindral saaks 37%. Kui teise vooru pääseks Budanov, näitab küsitlus Zelenski võitu, kuid ainult statistilise vea piires, 34%, 32% vastu. See tähendab, et ükskõik kumb kahest kindralist koos Zelenskiga teise vooru pääseks, ei saa praeguse presidendi võitu garanteerida. Samal ajal märgitakse, et Budanov on valmis loobuma poliitilistest väljavaadetest Zelenski kasuks, kuid ainult tingimusel, et sama teeb ka Zalužny. Aga tundub, et Zalužny ei ole selleks valmis. Siinkohal jätan mõtte pooleli. Kirjutage oma arvamus ja järeldused selle video alla kommentaaridesse. Tellige kanal, vajutage kellukesele ja ärge unustage panna laiki. Kui soovite toetada selle YouTube'i kanali tööd, saate seda teha ükskõik millise annetusega selle video kirjelduse all olevate linkide ja rekvisiitide kaudu. Siil ongi nii kirjas. Toetada kanalit Aleksei Petši. Valige endale sobiv viis. Olen tänulik igasuguse toetuse eest. Sellega on kõik. Hoolitsege enda eest. Kõike head.